Dzień dobry. On jest naszym pasterzem, a my jesteśmy tymi owieczkami, które za nim podążają. On chce, żebyśmy byli jakby w takiej jego grupie. Też się uczyliśmy, jakie rzeczy mamy robić, a jakie rzeczy nie możemy robić. Nie wolno marudzić. Żebyś robił same dobre rzeczy, nieważne co się dzieje w twoim życiu. Jak się zachowywać, jak ktoś jest złośliwy lub nie umie się zachować w stosunku do ciebie, to jak ty na to odpowiadasz? Bo my potrzebujemy nauczyć się samodzielnie z tym radzić. Ale co to tak naprawdę dla nas znaczy, że Jezus jest dobrym pasterzem? And renew a right spirit, and renew a right spirit within me.